Ареспублика абжьаратә школқәа зегьы рҟны зымҩаԥгара азгәаҭо агәабзиара зцу аԥсҭазаара иазкны алекциақәа рцикл Очамчыра араион аҟны ихацыркуп. 2018 шықәса ареспублика Аԥсны анаркоманиа иаҿагыланы ақәԥара захьӡу апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыларҵәара аԥырҟәааразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа зықәра намӡац русқәа рзы аусбарҭа аусзуҩцәа аԥсихологцәа ргәыԥ адыԥхьаланы Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә ашкол аҟны алекциақәа мҩаԥыргеит. Аҵаҩцәеи азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәеи иҽеим ашьцылара иахҟьаны азин еилыргара атемала реицәажәара иаанарԥшит арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи арыжәтә џьбареи зҽадызцало ауаҩы ихьырц алшо, уи изцәырҵуа аԥсихологиатәи асоциалтәи уадаҩрақәа. Ари атема даара иҵаулоуп, уи зызҳауа аҿар рызнагара аԥхьаҟатәи рыԥсҭазаараҟны ахымҩаԥгашьа бзиа амҩа иаша рықәҵараҿы ицхыраагӡоуп. Ас еиԥш аиԥыларақәа хықәкыс ирымоуп абиԥарақәа реимадара, аҵаҩцәа ари атемала инарҭбаау информациа рыҭара, насгьы агәабзиара иазеицәоу ашьцыларақәа ауаҩы, ауаажәларра, аҭаацәара иахьынӡарзеицәоу деилыркаара. Ацхыраара зҭаху ахәыҷы, мамзаргьы аҭаацәа аԥсихолог аконсультант идҵааларц рылшоит аус зуа агәрагаратә ҭел ала, ахәыда-ԥсада. Хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны аус ауеит агәрагаратә аҭел. Ацхыраара лас аиоуразы аҭел иабзоураны дарбанызаалак ахәыҷы, аҭаацәеи ироуеит аԥсихологиатәи дара рзинқәа реилазыркаауеи ацхыраара. Ара иоуа иарбан цхырааӡалак, анаҩстәи ауаҩы иԥсҭазаара аԥсихологиатә ҭагылазаашьа аиеиӷьтәра иазырхоуп. Аҿар ианрызҳауа аамҭа даара иуадаҩу аамҭоуп. Усҟан уи иԥсҭазаараҿы акыр ашәарҭара зцу аԥынгылақәа иоур алшоит. Убри аҟынтә аиҳабацәа еснагь иааигәа иҟазароуп. Иҟаиҵар акәызеи изызҳауа арԥыс мамзаргьы аԥҳәызба, рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭазыргыло ауаа ирылашәар, урҭ иакәым акы аҟаҵара рыдыргалозар? Насгьы иҟарҵар акәызеи аҭаацәа, рхәыҷы иҟазшьа аҽеиҭанакуашәа рбазар, мамзаргьы иҽеим гәыԥк даланагалазар, аҩны аҭаацәа рганахьала ақәымчра бааԥс ыҟазар? Абарҭ азҵаарақәа рыҟаҵаразы ауп изаԥҵоу агәрагара аҭел, уахь ииасыз аԥсихологиатәи цхыраареи, насгьы иара изинқәа рзы иалыркаареи еснагь иҭахоит. Дарбанызаалак ауаҩы, иара иԥсҭазаареи игәабзиареи аԥшәымас дамоуп, еснагь шәхаҿы иҟаз арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи арыжәтә џьбареи ауаҩы иԥсҭазаара шыхдырбгало. Агәрагаратә ҭел аномерқәа: 754 50 50. 752 50 50.